Zeitin dah si kha? An to pit lai A te. to sau. A dang an chimmi cu a ṭha lo. Pa Bawi nang nih. Pu Man zong um si. Ai a pu na sem mi lam cu ka thei bak lo. A vun show deuh. A show deuh cang. Cula cu ti ka show deuh tlawmpal te. Atu cun. Cun o. Chim cang. Kan ṭhat te kan si na fel tuk rong kha kan ngaihthiam. Ka kawipa tham cu nu khe a min a hal hlan ah khan a pu le te khe. Pawl an si ti hna hlathlai di cang cu. Atu kha zia muthur na char lio khan bia thong le do than char lio khan zei bantuk caan ah na history na thlah tawn na ka timi a sullam ka fiang tuk lo he. Hani nin fian seh. Kan nih hi cu khual kan tlawng hnik na lampi ah lam cem tuk kan rak kir. Zabuk ka phai khua karlak ah motor lam nga deuh rih lo. An cheih cuahmah. Zawa hrawng lam cheih lio bi si te. Zabung pawl. Fur si nai kha chim de. Zabung pawl he COVID nih kan tlak pah. USA ta kan kua kho ti hna lo. An phak lai ah kir, an phak deng an kir. Pata pa kha um e. Ma rong kha kha an char mi kha sa kau zai kha sa. Tlang rian ma cha lam cheih che tlang rian kan tho ve lama. Tu chan cu technology chan se zoom in zoom in cheih te ko.